Sayın Daire Başkanım, saygıdeğer hocalarım ve kıymetli öğrenciler. Üniversitemiz Edebiyat Fakültesi, Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün hazırlamış olduğu 6. Geleneksel Şiir Dinletimize hepiniz hoş geldiniz. Sonsuzluğa giden bir yoldur şiir. Ucu bucağı olmayan engin bir gökyüzüdür. Şiirin gizemli dünyasında gerçekleştireceğimiz bu kısa yolculuğa hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle? Bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel, kelimelerin kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum, her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum. Şimdi günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere üniversitemiz Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesi Kamil Ali Gıynaş'ı hocamıza arz edelim. Sayın Dekanım, Sayın Daire Başkanım, kıymetli meslektaşlarım, sevgili öğrencilerimiz. Sözlerime başlarken hoş geldiniz der. Hepinizi en kalbi duygularla selamlarım. Geçmişten bugüne uzanan süreçte kağıtlar bitti, mürekkepler tükendi. Ömürler toprağa yar oldu ama şiir hiç bitmedi. Duygu, his, hayal var oldukça, camlar mumların aleviyle buğulandıkça, lambada titreyen alev üşüdükçe, kısacası İnsan var oldukça şiir asla yok olmayacaktır. Şiirle tanışmamız çok küçük yaşlara dayanır. Okula başladığımız ilk yıllarda öğretmenler şiir ezberletmeye başladılar bize. Vatanla ilgili, okulla ilgili, doğayla ilgili şiirler okuruz. Peki bu şiirleri gerçekten anlayarak, hissederek mi okuyoruz? Şiiri anlayabilen, hissederek okuyabilen kişi sayısı maalesef çok az. Oysa şiirin ezberlenmekten çok hissedilmesi, içerdiği duygunun anlaşılması, anlatımı üzerine kafa yorulması gerekir. Bunu başarabilenler, o tadı yakaladıklarında şiiri asla bırakmazlar. Küçük dünyalarına yeni bir pencere açmış olurlar. Şiir, bir iki kelimeyle koskoca bir duygunun anlatımıdır. Kişiyi derinden etkiler, çoğu zaman sarsar. Sanki şair bizlerin hislerine tercüman olmuştur. Anlatabilmek için onca çaba harcadığımız şeyleri bir şair birkaç mısrada söyleyivermiştir. Şiir her şeyden önce bir ses ve ahenk bütünlüğüdür. Temaya ve mesaja uygun kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşan bir namedir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın deyimiyle şiir dilin çiçeğidir. Sözün belki de en güzel halidir. Bir atasözünü uyarlayarak söyleyecek olursak, söz gümüşse şiir altındır. Bugün öğrencilerimiz bizleri şiir dünyasında keyifli bir yolculuğa çıkaracaklar. Yunus Emre'lerden, Karacaoğlanlardan, Aşık Veysel'lerden, Nazım Hikmet'lerden, Necip Fazıl'lardan, Mehmet Akif'lerden, daha nice nice şairlerden süzülüp gelen şiirimizin en güzide örneklerini bizlerle paylaşacaklar. Emin olun ki onların heyecanını ben de paylaşıyorum ve onları daha fazla bekletmek istemiyorum. Sözlerimi nihayet verirken hepinize tekrar hoş geldiniz der. Şiirin büyülü dünyasında keyifli dakikalar geçirmenizi temenni ederim. Konuşmalarından ötürü Üniversitemiz Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümünün öğretim üyesi Kamil Ali Gıynaş'a hocamıza teşekkür ederiz. Ferhat'ın yoluna çıkan dağın adı unutuldu. Şirin'i hapseden zindanların duvarları çoktan toz oldu.
araya girip ayıranların isimleri anılmaz oldu. Ancak Ferhat'ın kalbine dolan, Şirin'in ruhunda gezinen aşk hala dağ gibi dimdik ayakta duruyor. Ey aşk, eskicilerin alıp satamayacağı kadar yeni, insanlık tarihi kadar eskisin. Her yerde, her yürekte farklı bir elbiseyle çıkıyorsun karşımıza. Kimse senin ustan olamadı, kimse seni kuşatamadı. Hep acemi, hep acemi olduk yolunda. Tüm cefana rağmen seni gönüllerin efendisi bildik. Bin türlü yüzünü, bin türlü sevdik. Hisar topluluğu içinde yer alan ve daha çok aşk şiirleriyle tanınan şair İlhan Gecer. Şimdi Melankoli adlı şiirini okumak üzere Sena Töre'yi sahneye davet ediyorum. Şehirde gene şarkılar söyleniyordur, karşılık görmemiş sevgiler üstüne. Işıkları sönmüş odamda yarım kalmış şarkımı duyuyor musun? Beni sorarsan gene yapayalnızım. Sen sıcak döşeğinde rahat uyuyor musun? Boş kalan yastığımı başkası mı doldurmuş? Ellerini okşayan o yabancı da kim? Öyle uzak bakma yüzüme, seni artık yolundan döndürecek değilim. Ne o? Gözlerin dolmuş, yoksa ağlıyor musun? 40 yılda bir olsun, beni anıyor musun? Özlediğin hayatı buldun mu bilmem. Gözlerinde hala hüzün var gibi. Gene yüzün gülmüyor. Anlat neden? Gene aşksız, gene bomboş mu için? Niye ellerin soğuk? Yoksa üşüyor musun? Mutluluğun peşinde hala koşuyor musun? Kar mı yağdı güvendiğin dağlara? Seni de bir türlü umdurmadı mı kader? Üzme kendini. Her şeye rağmen dünya yaşanmaya değer. Bu yerler, bu alem her şeyden yoksun. Sana sesleniyorum. Duyuyor musun? Duyuyor musun? Sena'ya teşekkür ediyoruz. Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm, Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm, Mevlana'nın hayır benim, şer benim. Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim, benim adım aşk. Şiirlerinde kimi zaman sevdayı, kimi zaman yalnızlığı, kimi zaman ayrılığı misafir eden bir şair, Yavuz Bülent Bakiler. Şimdi Yağmur Güzeli adlı şiirini okumak üzere Osman Aydın'ı sahneye davet ediyorum. Thank you.
Yağmurlar yağmıyor mu inceden ince? Rüzgarlar esmiyor mu serince? Bir sigara yakıyorum efkarlanarak. Karşıma sen geliyorsun. Saçların ıslanmış oluyor. Gel diyorum, duymuyorsun beni bir türlü. Seni böyle hayal meyal yaşamak çok zor. Uzanıp tutsam diyorum incecik ellerinden. Ellerim boşlukta kalıyor. Bir gün çıkıp gideceksin. Sonra arkamdan yine ince bir yağmur yağacak. Cadde cadde, sokak sokak, sayıklar gibi seni arayacağım. Beni bir köşe başında ağlıyor bulacaklar. Saklamak zor olacak, çaresiz kalacağım. Seni sevdiğimi anlayacaklar. Üstüme yağmurlar yağacak, ince bir dal gibi birden kopup kırılacağım. Kaldırım taşlarında sıcaklığım kalacak, kahrolacağım. Bu şiiri yağmurlar yağarken yazdım. Ezanlar okunuyordu minarelerden. Seni düşünmeseydim yağmurlu havalarda, sokaklara çıkmayı göze almazdım. Melil mahzun dolaşmazdım akşam karanlığında. Duraklarda yapayalnız kalmazdım. Yağmurlar yağmıyor mu inceden ince? Rüzgarlar esmiyor mu sevince? Bir sigara yakıyorum efkarlanarak. Çıkıp karşıma sen geliyorsun. Saçların ıslanmış oluyor. Gel diyorum, duymuyorsun beni bir türlü. Seni böyle hayal meyal yaşamak çok zor. Uzanıp tutsam diyorum incecik ellerinden. Ellerim boşlukta kalıyor. Uzanıp tutsam diyorum incecik ellerinden. Ellerim boşlukta kalıyor. Osman'a teşekkür ediyorum. İngiliz kralı 8. Edward İstanbul'a Atatürk'ü ziyarete geldiğini söyler. Atatürk de onun şerefine bir akşam yemeği tertip ettirir. Hatta incelik olsun diye İngiliz mutfağından yemekler hazırlanmasını söyler. Planlanan gün gelir ve 8. Edward'ı teşrif eder. Kısa bir sohbetin ardından yemek masasına geçilir. Bu esnada yemek servisini yapan Türk uşak yanlışlıkla çorba kasesini elinden düşürüverir. Çorbanın birazı masaya, biraz da halıya saçılır. Kral 8. Edward manzaradan pek hoşlanmadığını tavırlarıyla belli eder. Bu sahneyi izlemekte olan Atatürk krala hitaben şöyle der. Ben Türk milletine her şeyi öğrettim de başkasına uşaklık yapmayı bir türlü öğretemedim. Başkasının uşağı olmamak için kahramanca savaşıp ecel şerbetini içen ecdada selam olsun. Kendine has bir söyleyişiyle Türk tarihinin destanlaşmış birçok olayını mısralarına taşıyan bir şair Fazıl Hüsnü Dağlarca. Şimdi Mustafa Kemal'in Kanısı adlı şiirini okumak üzere Burcu Tekin'i sahneye davet ediyorum. Kanısı derdi. Kanısına mermi taşırdı.
kalmıştı asker içinde. Bu kez yine herkese rehber almış yükünü. Doğrulmuş diyorlar önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmez yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız. Yanı sıra gecenin varlığına karşı hafifletir inceden, inceden. İriydi Elif, kuvvetliydi karnı başında. Elma elma yanakları, üzüm üzümlü gözleri. Kınal ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alını yeşilini kapmıştı, geçirmişti. Niceden, niceden. Durdu birdenbire kocabaş. Oba bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden? Ne? Dah etti. Yok. Daha dedi. Gitmez. Ta gerilerden başka kanlılar yetişti. Geçti gıcır gıcır. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifcik. Düşünceden, düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götür onu çocuk mermisin askerci. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele, üzerinden sesi daha uzaklaşır. Düşerim gerilere, iyiceden, iyiceden. Kocabaş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Kocabaş'ın yerine koştu kendin Elifcik. Yürüdü düşman üstüne. Yüceden, yüceden. Burcu'ya teşekkür ediyoruz. Dört duvar demişler hapishanenin adına. Düşmeye görsün insan. İçeride zaman zor geçer. Bir taraftan dışarıdakilerin hasreti, bir taraftan keşkelerin acısı dağlar yüreği. İnsan keşke der. Keşke yapmasaydım. Keşke bunlar başıma hiç gelmeseydi. Ama keşkeler kâr etmez artık. Akşam olup gece çökünce kolay kolay uyku girmez göze. Kulaklarda ise hep aynı türkü yankılanır. Hapishanelere güneş doğmuyor. Geçiyor bu ömrüm, günüm dolmuyor. Eşim dostum hiç canıma gelmiyor. Yok mu hapishane beni arayan? Bu zindanda ölen canım gardiyan. Sağlam bir teknikle esrarlı iç alemini, felsefi görüşlerini dile getiren, yalnızlığını mısralarında terennüm eden, modern Türk şiirinin mistik şairi Necip Fazıl Kısakürek. Şimdi Zindandan Mehmet'e Mektup adlı şiirini okumak üzere Mert Boztepe'yi sahneye davet ediyorum. Zindan, zindan iki hece Mehmet'im lafta.
Baba katiliyle babam bir safta, bir de geri adam, boynumda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im, kavuşmak mı? Belki daha ölmedim. Allah, bir uzun yol tuğla döşeli, kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutup durup bize düşeli. Git ve gel yüz adım bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna, ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde. Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık ayı vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti, gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil, bahçeye dikti 3-5 karanfil. Müdür bey dert dinler, bugün maruzat. Çatık kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kime beni azat. Anlamaz yazısız, pulsuz dilekçem. Anlamaz, ruhuma geçti bilekçem. Saat 5 dedi mi, bir yırtıcı zil. Sayım var, Malta'da hizaya dizil. Tekke kün içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemmiyet. Urbalarla kemik, mintanlarla et. Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat. Zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin yününde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem. Öp beni alnından, sen öp seccadem. Çaycı, getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını, zaman erisin. Köpük köpük, dumhan dumhan erisin. Peykeler, duvara mıhlı peykeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler. Gömülmüş duvara baş baş gölgeler. Duvar, katil duvar, yolumu biçtin. Kanla dolu sünger, beynimi içtin. Kıvrım kıvrım uzaklık uzar. Tek nokta seçemez dünyadan nazar. Yerinde mi acep ölü ve mezar? Yeryüzü boşaldı, habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirden bu hali kemir. Ne gelir ki elden, kader bu, emir. Garip pencerecik, küçük, daracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua, dua, eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta, gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla, hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tütsü, bir uçan bu.
İplik gibi incecik örer boşluğu. Ana rahmi zahir şu bizim kovuş. Karanlığından nur, yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin. Mehmet'im, sevin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsek de. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Bizimdir, bizim. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki İnan bana sevgilim inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini, rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen
rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum. Meryem'e teşekkür ediyoruz. Şiir deryasında gerçekleştirdiğimiz bu keyifli yolculuğa kısa bir ara vererek söz Ezgi'ye bırakmak istiyoruz. Karamanlı Yunus Emre'nin Gel Gör Beni, Aşk Neyledi ilahisiyle Konyalı Muhi'nin Zahit Bizi Tan Eyleme ilahisini seslendirmek üzere Ahmet Can Sümbüloğlu'nu ona eşlik etmek üzere Mete Antunç ve Erkam Demir'i sahneye davet ediyorum. Don't have seen.
Ben hala seni ilk gördüğüm o andayım. Hala o yağmur sonrası, toprak kokulu akşamlardayım. Kalbim şu sıralar bir sonbahar. Sanki zorlu bir kışa hazırlanıyor. Ne yapsam, ne düşünsem bilemiyorum. İçimde tarifsiz bir hüzün var. Kaçıp gitsem kurtulur muyum acaba? Aslında gitmek deyince, bitti deyince insan her şey anlamını yitirmeli. Ayak izlerini, gözyaşların silmeli sen giderken. Ardına dönüp bakmak yok. Kalbin ne kadar acısa da toplayıp pılını pırtını, kırılan gururunu tek seferde gidebilmelisin. Sevgin kadar büyük olmalı ayrılıklarında. Şairin dediği gibi, ayrılık da sevdaya dahildir elbet. Sürrealist ve varoluşçu bir anlayışla özgün bir imge dünyası yaratmayı başarmış büyük bir şair Cemal Süreyya. Şimdi sevgilim ben şimdi adlı şiirini okumak üzere Zeynep Ütü'yü sahneye davet ediyorum. Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz. Ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. Çiçekler, çiçekler, su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı hepten hüzünlü bugünlerde. Gür ve coşkun bir gün ışığı dadanmış pencereye. Masada tabaklar neşesiz, koridor ıssız, banyoda havlular yalnız. Mutfak desen derbeder ve pis. Çiti orada duruyor, ekmek kutusu boş. Vantilatör soluksuz, halılar tozlu. Giysilerim gardıropta ve şurada burada. Memo'nun oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki, açın beni, kapayın beni. Perdeler, gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desen sessiz. Tabure sandalyelerden çekiniyor. Küçük oda karanlık ve ıssız. Her şey seni bekliyor. Her şey gelmeni, içeri girmeni, senin elinin değmesini, gözünün dokunmasını ve her şey tekrarlıyor. Seni nice sevdiğimi. Zeynep'e teşekkür ediyoruz. İnsanoğlu huzuru mevsimlerde arar bazen. Mesela ilkbaharı yaşar bir an. Baharın cıvıltısını, neşesini, sesini damar damar hisseder ruhunda. Sanki yeniden doğar. Lakin kısa sürede tabiatın canlılığından yorulmaya başlar. Sonra bir yaz gelip geçer. İnsanı yakan, kavuran, ruhuna saplanan upuzun bir yaz. O da geçer. An gelir, sonbaharın derin hüznüne sığınıverir insan. Hazan vaktinin melankolik duruşu, kasvetli havası çöker yüreğine. Bir türlü gitmeyi bilmeyen bir misafir gibi. Ardından kış mevsiminin uzun ve soğuk geceleri başlar. Karlar toprağın üzerine hiç kalkmayacak bir örtü gibi serilir. Hasılı kışta da aradığını bulamaz insan. Sonra kalkıp yine feleğe kızar. Bilmem şu feleğin bende nesi var. Her gittiğimde yar ister benden. Sanki benim mor sümbüllü bağım var. Zemheri ayında gül ister benden. Şiirimize yeni bir ses, taşkın, coşkulu bir anlatım. Kendine özgü bir duyarlılık getiren büyük bir şair Atilla İlhan. Şimdi Ayrılık Sevdaya Dahil adlı şiirini okumak üzere Leyla Kuş'u sahneye davet ediyorum.
açılmış sarmaşık gülleri, kokularıyla baygın, en görkemli saatinde yıldız alacasını, gizli bir yılan gibi yuvalanmış içimde keder, uzak bir telefonda ağlayan yağmurlu genç kadın, rüzgar, uzak karanlıklara sürmüş yıldızları, mor kıvılcımlar geçiyor rüyalık yalnızlığımdan, onu çok arıyorum, onu çok arıyorum, her yerinde vücudumun ağır yanık sızıları, bir yerlere yıldırım düşüyorum, ayrılığımızı hissettiğim an demirler eriyor hırsımdan. Ay ışığına batmış karabiber ağaçları gümüş tozu. Gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar. Yaseminler unutulmuş, tedirgin gülümser. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Hiçbir anı tek başına yaşayamazlar. Her an ötekisiyle birlikte, her şey onunla ilgili. Telaşlı karanlıkta yumuşak yarasalar, gittikçe genişleyen yakılmış ot kokusu, yıldızlar inanılmayacak bir irilikte, yansımalar tutmuş bütün sahili. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var, öyle vahşi bir tat ki dayanılır gibi değil. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil, çünkü ayrılanlar hala sevgili. Yalnızlık. Hızla alçalan bulutlar, karanlık bir ağırlık. Hava ağır, toprak ağır, yaprak ağır. Su tozları yağıyor üstümüze. Özgürlüğümüz yoksa yalnızlığımız mıdır? Eflatun'a çalar, puslu, lacivert bir sis kuşattı ormanı. Karanlık çöktü denize. Yalnızlık, çakmak taşı gibi sert, elmas gibi keskin. Ne yanına dönsen bir yerin kesilir. Fena kan kaybedersin. Kapını bir çalan olmadı mı hele? Elini bir tutan, bilekleri bembeyaz kul boynu, parmakları uzun ve ince, sımsıcak bakışları suç ortağı, kaçamak gülüşleri gizlice. Yalnızların en büyük sorunu, tek başına özgürlük ne işe yarayacak? Bir türlü çözemedikleri bu. Ölü bir gezegenin soğuk tenhalığına benzemesin diye özgürlük mutlaka paylaşılacak suç ortağı bir sevgiliyle. Sanmıştık ki ikimiz yeryüzünde ancak birbirimiz için varız. İkimiz sanmıştık ki tek kişilik bir yalnızlığa bile rahatça sığarız. Hiç yanılmamışız. Her an düşüp düşüp kristal bir bardak gibi toz parça kırılsak da hala içimizde o yanardağ ağzı. Hala kıpkızıl gülümseyen sanki ateşten bir tebessüm, zehir zemberek aşkımız. Leyla'ya teşekkür ediyoruz. Yaşadığımız şehirde bir köşeye gizlenmiş hikayemiz saklıdır. Bazen gülen, bazen kanayan bir hikaye. Belki ışıklı bir cadde, belki sıradan bir kaldırım. Belki bir sokak tabelası şahit olmuştur acımıza, sevincimize. Adımızın geçtiği cümleler yazılıdır üzerlerinde, biz görmesek de. Hakkımızda konuşurlar, bizi anlatırlar. Belki de bizi acırlar, kim bilir. Şehir benim sırlarımı bilip dillendirmeyendir. Benim en iyi sırdaşımdır. Yeri gelir bağıra bağıra aşkımı, sevdamı anlatırım ona. Yeri gelir kinimi, nefretimi, küfrümü savururum onun gözleri önünde. Her köşesinde bir ben saklıdır. Şehir benim ruh halimdir. Yaralı, bölünmüş, sancılı. Aşk ve ayrılık şiirlerinin ölümsüz şairi Turgut Uyar. Şimdi Göğe Bakma Durağı adlı şiirini okumak üzere Oğuz Mertel'i sahneye davet ediyorum. Müzik.
İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, durmadan harcadığım şu gözlerimi al, kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de, bunları da. Göğe bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur ineriz. Bu karanlık böyle iyi. Aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor. Hoşlanıyorum. Hırsızlar, polisler, açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Bir seni uyutmam, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak, göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum, kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin yalnız gibi, ağaçlar gibi. Sularım ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor. Seni aldım, bu sunturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı, bir bir kapattın. Bana dönesin diye bir bir kapattın. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen, başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter. Belleyelim yetsin. Seni aldım, bana ayırdın. Durma, kendine hatırlat. Durma, kendine hatırlat. Durma, göğe bakalım. Oğuz'a teşekkür ediyoruz. Türküler istediğimiz menzile ulaştırır bize. Bazen üzüller diyarına, bazen aşklar, özlemler, gurbetler, acılar diyarına götürür. Türküler yüreğimizin dili, başımızın sevda yeridir. Anadır, bacıdır, kardeştir. Gurbete giden dönmeyen oğul, hasret çeken yavukludur. Türkülerde Anadolu insanı vardır. Anadolu insanında da türküler. Gelin Nazım Hikmet'e kulak verelim. Bir şiirinde Türkiye'yi şöyle anlatır Nazım. İnsanların türküleri kendilerinden güzel, kendilerinden umutlu, kendilerinden kederli. Daha uzun ömürlü kendilerinden. Sevdiğim insanlardan çok türkülerini. İnsansız yaşayabilir, türküsüz hiçbir zaman. Türkü tadında şiirler yazan bir şair, Bedir Rahmi Eyüboğlu. Şimdi Türküler Dolusu adlı şiirini okumak üzere Ayşe Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum. Kirazın derisinin altında kiraz, narın içinde nar. Benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var. Canıma ciğerime dek işlemiş, canıma ciğerime sapına kadar. Elma dalından uzağa düşmez. Ne yana gitsem nafile, memleketin hali gözümden gitmez. Bin bir yerimden bağlanmışım, bundan ötesine aklım ermez. Yerliyim yerli olmasına, ilmik ilmik, damar damar yerliyim. Bir dilim Trabzon peyniri, bir avuç tiftik, bir çimdik çavdar, bir tutam şile bezi gibi dişimden tırnağıma kadar ressamım. Yurdumun taşından toprağım.
yerlerin nakışlarım. Taşıma toprağıma toz konduranın alnını karışlarım. Şairim şair olmasına, canım kurban şiirin gerçeğine, hasına, içerisine insan kokusu sinmiş mısralara vurgunum. Bıçak gibi kemiğe dayansın yeter, eğri büyü kör topal kabulüm. Şairim, zifiri karanlıkta gelse şiirin hası, ayak seslerinden tanırım. Ne zaman bir köy türküsü duysam, şairliğimden utanırım. Şairim, şiirin gerçeğini köy türkülerimizde bulmuşum. Türkülerle yumuş, yıkanmış dilim. Onlarla ağlamış, onlarla gülmüşüm. Hey hey, yine de hey hey, salınsın türküler bir uçtan bir ucam. Evelallah, hepsinde varım. Onlar kadar sahici, onlar kadar gerçek. İnsancasına, erkekçesine, bana bir bardak su dercesine. Bir türkü söylemeden gidersem yanarım. Türkülerimiz, ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Türkülerde tüter dağ dağ, yayla yayla köyümüz, köylümüz, memleketimiz. Ah bu türküler, köy türküleri, dilimizin tuzu biberi. Memleketin ahvalini onlardan sor, kitaplarda değil, türkülerde araya beni, öleni. Kalanı gidip gelmeydi. Ben türkülerden aldım haberi. Ah bu türküler, köy türküleri. Mis gibi insan kokar, mis gibi toprak. Hilesiz kurdasız, çırılçıplak. Dişisi dişi, erkeği erkek. Kaşı kaş, gözü göz, yarası yara. Ah bu türküler, köy türküleri, karanlık kuyularda açılmış çiçekler gibi. Kiminin reyhasından geçilmez, kimi zehir, kimi zemberek gibi. Ah bu türküler, köy türküleri, olgun bir karpuz gibi yarılır içim. Kan damlar ucundan mürekkep değil. İşte söz, işte ses, işte biçim. Uzun kabak gıcım gıcım gıcılar, iliklerime kadar işlemişsiz. Artık iflah olmaz kabak ağacı. Bu türkünün yüreğinde sancı var. Köy türküleri, ne düzeni belli, ne yazanı. Altlarında imza yok ama içlerinde yürek var. Cennet misali sevişen, cehennemler gibi dövüşen, bir çocuk gibi gülüp, mağaralar gibi inleyen. Nasıl unutur, nasıl ömründe bir defa Kazım. Ayşe'ye teşekkür ediyoruz. Bir Erzurum türküsü. Aşkı, sevdayı ne güzel anlatıyor. Dün gece yarhanesinde yastığım bir taş idi. Altım çamur, üstüm çamur, üstüm yağmur, yine gönlüm hoş idi. Yar için, sevgili için neler yapılmaz ki? Çamurun, yağmurun, karın, boranın ne hükmü var? Yeter ki yolunda gidilen yar sevene yar olsun. Atalar ne güzel demiş. Aşa bağda sorulmaz.
Zorluklar aldırmaz aşık, sabırlı olur. Çektiği sıkıntı ve çilelerden dert yanmaz. Sevdiği ne kadar cefa ederse etsin, lütfun da hoş, kahrın da hoş deyip geçer. Şiirlerinde kendine özgü imgelerle mistik bir hava yaratan büyük bir şair Sezai Karakoç. Şimdi Monoroza adlı şiirini okumak üzere Uğur Ataş'ı sahneye davet ediyorum. Monaroza, siyah güller, ak güller, Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Monaroza, siyah güller, ak güller. Olur ayak şekerli çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlarda. Monaroza, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Monaroza seni görmemeli. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Monaroza, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Ben de çıkar güneş aydınlığa. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi. Seni hatırlatıyor her zaman bana, zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir, söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ben Monaroza bulurum seni, incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Monaroza bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza, daha dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza, en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık inan bana muhacir kızı, dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı, alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış.
yağmurlardan sonra büyürmüş başım. Altın bilezikler, o kokulu ten, cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümse sen, bir tüy ki kapalı gece ve güne. Altın bilezikler, o kokulu ten, Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Uğur'a teşekkür ediyoruz. Gurbet, tuhaf bir kelimedir. Söyler söylemez ağızda kekremsi bir tat bırakır. Dil üstünde bir katre kaya tuzu gibidir, kolay kolay erimeyen. Bir saklı buruklukta kendini hemen ele vermeyen. Tarif et deseler edemezsin. Bir şeyler yarım kalır, bir nokta hep eksik. Kaba taslak anlatır ama tam karşılığını bir türlü bulamazsın. Öyle bir kelimedir ki istesen bile hafife alamazsın. Peki bu gurbet manevi bir gurbetse, el esbezminden ayrılınca başlayıp gariplerin diyarı olan bu dünyada devam ediyorsa, o vakit bu yalan dünyaya fazla bağlanmamak ve Mevlana'nın düğün gecesi diye tarif ettiği vuslatı beklemek düşer bize. Ne güzel demiş şair. Neyine güvenem yalan dünyanın? Kerem'i yandırıp kül etmedi mi? 11 ay bülbül ettirdi feryat, gül için bülbülü lal etmedi mi? Gönül dünyamıza seslenen büyük bir mutasavvıf şair Mevlana. Şimdi Etme adlı şiirini okumak üzere Selmiye Keskin'i sahneye davet ediyorum. Başka bir yar, başka bir dosta mı eylediyorsun? Etme. Sen yad eller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Altüst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle altüst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan, sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözyaşlarımızı öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da den, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et arkadaşım, vakit söz söyleyecek an değil.
aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Selmiye'ye teşekkür ediyoruz. Üniversitemiz Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün hazırlamış olduğu 6. geleneksel şiir dinletisinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şiirin gizemli dünyasında gerçekleştirdiğimiz bu kısa yolculukta bizi yalnız bırakmadığınız, dinletimizi şereflendirdiğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Dinletimizin gerçekleşmesinde emeği geçen üniversitemiz Türk Dili ve Edebiyatı bölümü öğretim elemanlarına, görev alan öğrencilerimize teşekkürlerimizi sunarız. Bir başka etkinlikte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.